Vothatlangso along kechengsi KKCA amahang kethek arni ketalon. Hostel kethom chingrupetpet pini akimi atum aphan kangthum karni. Fire Brigade asai hem kimi kekim arpong tangte aphrang kangrai. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Velin Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Chiti niphai 16 arni Diphu Lurulangso Rangsina Sarpo Cultural Center along Karbi Kurusar Chingrum Amei kechengsi mahang kethek arni ketalon. Ningkan esek kapaman pon bangso amei along KKCA meiphu Dhonsing Teron pen chari ponsi mei kepha alamthe KKCA kongchunbang Welson Tisso ahin pensi than pachini pon. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Recho Ramsing Ronghang kachetongdun amei along Rasinja Asong ameiphi Kasang Beypi anparta ongdung Karbi Anglong arlo kedo kurusar lapen SGB, GB atum chetongdunsi mesen pen KKCA mahang kethek arni ketalon lapen ningkan esek ameipi chunpon. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Hamren rongsopi abaha jasemet hem rit along rihing ame pen kechenglok hem arlo chotun chodang lapen gas cylinder ame pen hem me kecho pen kapajokji aphan sorkar pen fire brigade nangbisi penang an arat akesung pen kapajokdunji avarsai piponlo. Ningkan ongdung pen fire brigade ahem kave pen ajok akesung katura setame nangdolo. Labangso akesung fire brigade asaiphu atum pen kaningri sorkar atum dengsi fire brigade asai hem kimi kekim thuji aphan kam pangchengponlo. Bonsetame isi kamanghumeme alamthe abangke labangso asai hem kekim along kam keklem kasai oi angthek ingrup 15 sose adim pini boundary wall kangrai adim JCB pen kiphur ita katerek thekponlong. Haladak fire brigade asaikhi atum pen kethan ateng pulote boundary wall arpong det le keklem kasai oi pen kangrai kali. Foundation along kekim adim anta chokche lapen kahenoji aphan apor nang-o-e puta than. Lahai akam kasai oi angthek keklangrok ke Guwahati pen contractor klembangphu Rana Sharma nangkachelangle anparta amethang ale aphan kachemathalok apotsi lason keplang ilong puta akoipi. Manager aphan pherangke pen kahumri dam ahut lamthe kelong ke kam kemesenji aphan penang an contractor lapen mistri atum aphan thandun-olo setame contractor pen sodak ahokpu kipi kavedet ajoksi lapuson arpong kangrai ta klang nangkoklo puta nangthandun. তিনিমাহ ৰানিং। তিনিমাহ ৰানিং। মিস্ত্ৰীবিলাকৰ নাম নাজানো না, মিস্ত্ৰীটো বহুত থাকে। মেইন কণ্ট্ৰেক্টৰটো ৰাণা শৰ্মা। ৰাণা শৰ্মা। আৰু আপোনাৰ নাম হয়? মোৰ দীপজ্যোতি হালৈ। কিন্তু মই ইঞ্জিনিয়াৰ নহয় মাত্ৰ, মই ইয়াতে বস্তু মাল আচ্ছা, চোৱাৰ কাৰণে। ইঞ্জিনিয়াৰৰ নামটো কি আছে? ইঞ্জিনিয়াৰৰ নাম মই নাজানো। আহে, কিন্তু মই নামটো নাজানো। আপোনাক জনা মতে? সেইটোতো মই কেনেকে জানিম এতিয়া? এইটো ৱালটো কিবা এটা, এইটো এটা কিবা প্ৰাকৃতিক দুৰ্যোগ আৰু। কম। Diphu angkang asontin asai amo along Karbi Anglong team mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang kahumri dam pen kam keklem keme kaheno kelang asai pedo. Lasonthot ladak Hamren along ta lason kam keklem kasai oi keklem abangphu aphan sodak ahukum pipon asonte mesenji puta havar arat choningri. Chiti niphai 16 arni Diphu Government College along kedo Waisong Boys Hostel, Serdihun Girls Hostel lapen Rasinja Girls Hostel atum chingrumsi Rangsina Auditorium Hall along akimi lo charli atum aphan kedeng mate freshers padopon. Freshers mate HS first year lapen TDC first semester along amen kachethapdunji atum aphan kangthum karni padopon. Kangthum karni amei along akimi kacharli atum aphan methang kachepachini apor pipon, laso aphi ason ason kachepate along kachepalongdun abangphu bangphi atum aphan kachetongdun alohi arideng pen nong-e pipajirpon. Mei along manpeng alohi aman pen Everester Khorsing Terang, Serdihun Girls Hostel Superintendent Mechurina Hussain, Waisong Boys Hostel Superintendent Raizur Rehman, Diphu Government College Professor Philip Taro, KSA dunmeiphu Mirjeng Kro, Rublin Beypi Monitress SGH, Bika Teronpi Monitress RGH, Krishna Timung Monitor WBH, Diphu Government College Union Body atum pen danglok ongdung atum chetongdunsi ardi pidun. Diphu pen Digonto Teron, Karbi Anglong Live. Bokolia Police Station kaparlo Bokolia Lakhahini Udali along Chiti niphai 16 arni tili porphai 1 apor malom ihum ahem mechodet. Me kecho apor ahut kapamepdunji aphan penang an bor-ilo setame ame kecho ahir kangtangrak ajok fire brigade mate me kapamep agari keledun ahut anke hem me chodet khangjanglo. Me kechodet lake Ranjit Das ahem pusi birta longdun. Hem me kechodet ajok hem arlo kedo ahormu hortar pangrumpet lakh sose akhei adat nahoklo. Ketun kedang ahem along thu pensi me kethur tahai pusi alanglitum honthepon. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Araki mate drugs ahormu kejor lapen kecho kekhang lapen kapavedetji aphan KSA atum pen patirpiponsi pini Dokmoka along cheroktok amei kangni. Karbi Students Association atum pen patirpipon ingtangkring pen kachesong angthek chepaklangponsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi pen pangchengponsi pini Dokmoka ahithi along araki kecho pen Karbi arisomar atum kanohok aputhak cheroktok amei ingni. KSA Howraghat Regional Committee pen patirpipon amei along KSA kongchunbang khei longri aphan kachehodaidet abangphu Thangsing Timung kachetongdun along dunmeiphu Budho Terang lapen KSA Central Executive Committee Raju Ingti chetongdun. Anti drugs mate kecho pen kanohok araki ahormu aputhak ke pini det kali aphrang aningkan penta pedobom. Labangso asai kedeng nangkok ke Karbi Inglong aso akhei aphan kapame kapangjang lapen kerungponji aphansi mangponlo. Pining labangso araki ahormu kecho kekhang lapen aron re pen kejor kanghu atum aphanta kekhangponji aphansi Diphu rongsopi pen nangchengsi pini Dokmoka rongsopi along labangso asai dengponlo. Puthot Jengkha along setame lasonthot araki ahormu kapase lapen kekhangponji aphan sai dengponji. Labangso asai kedengpon ke ningkan isi aphan chot kalilo, aningkanvang lapen sporting ahut setame cheroktok pen dosi adai kedo abangphu atum aphan ke sodak akangsai piponji lapen chechak un-e puta KSA kongchunbang Thangsing Timung pen lamthe jai. Araki ahormu kejor lapen kecho aphan angkur aphelong kiphur pame-etji aphan KSA akemang along nangkachetongdunji aphan kadokave arat do-an aphanta choningri. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.